Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥхынагәаны Аԥсныҟа аара бзиа избо реиԥш ирацәаҩуп ҭагалан ҳалзхуагьы. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы аахәаҩцәа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахьтә еиҳа иргәаԥханы ирго еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Арҵаҩы ишықәса Ушински диижьҭеи 200 шықәса аҵреи аҵарадырра Урыстәылатәи академиа еиҿкаауижьҭеи 80 шықәса аҵреи разгәаҭаразы Москва имҩаԥысуа аизара далахәуп Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Имҩаԥысит Инал Габлиеи Урыстәыла аҵарадырра академиа ахада Ольга Васильевеи реиԥылара. Польша имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконференциа. Уи еиҿнакааит Европа аусеицуреи ашәарҭадареи рзы ахеилак. Ари аконференциа далахәын, ажәахәгьы ҟалҵеит амилаҭ маҷқәа рзинқәа рзы жәларбжьаратәи агәыԥ ааԥхьара знаҭаз Кавказтәи ассоциациа афедерациа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Иасемин Орал. Лара лажәахә аҟны дазааҭгылеит ачерқьесқәа ргеноцид атәы. Убасгьы ааԥхьара ҟалҵеит Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵарц азы. Иасемин Орал лажәахә ашьҭахь ақырҭуа делегациа ари аҳәамҭа иаҿагылеит. Иарбан аамҭоу иалырхуа ҳтәыла иаҭаауа ауаа аԥсшьаразы? Шьоукы аԥхынра агәаны аара бзиа ирбоит, егьырҭ иалырхуеит ҭагалантәи амзақәа. Цәыббра инаркны Аԥсны еиҳа ахьшәашәара зцу амшқәа ҟалоит. Ҭагалантәи аԥшӡареи аԥсшьареи алызхуа атуристцәа маҷҩым. Урҭ араҟа ихызхуа аҭыԥ ԥшӡаррақәа ирыдзыԥхьало еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амзараҿы шьҭа аарамза, аԥхынра ииасхьеит, аха макьана ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Уи уамашәа иубаратәы иҟам, избанзар амра акахаа иԥхоит, амшын аҟәандара бзиоуп. Ари аамҭа алазхуа еиҳарак ҭынч, зыԥсы зшьа зҭаху ауаа роуп. Улымҳа иҭахәмаруа амшын ацәқәырԥақәа рыбжьы хаа, зеиԥш ыҟам аҳауа, асахьаҭыхыҩцәа ззышәа рыцу ҳаԥсабара ԥшӡа уҳәа, аԥсшьаҩцәа рахьынтә ихнамхыц аӡәгьы дыҟам. Уажәааны аԥсшьара аамҭа алазхуа маҷҩӡам. Аԥхынра агәанеиԥш ишоураӡам, убри азоуп ҷыдала ҭагалантәи аамҭа еиҳа аԥыжәара замоу арҭ амчыбжьқәа рзы зыԥсы зшьо ауаа рзы. Мне здесь очень сильно всё нравится. Второй год приезжаем, как бы, и очень хорошо. Все добродушные люди. Где-то что-то если спросить, всегда подскажут. Летом очень жарко здесь. Вот именно или надо начало летнего сезона, или для меня бархатный сезон. Ну вот мы вчера ездили на водопады, на заброшенный город. Я был вообще в шоке. Там такая атмосфера, как бы, на водопаде, на гиганте, это тоже было нечто. Мы 3-го приехали, 16-го уезжаем. Амшын аԥшаҳәаҿы еиҭанеиааиуа аԥсшьаҩцәа иагьмаҷым, иагьырацәам. Иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәын Аԥсны иаҭааз, иҟоуп есышықәса иаауа. Аха урҭ зегьы еицҿакны иазгәарҭо акоуп: Аԥсны аԥсшьара даараӡа ишыргәаԥхо, амшын мацара ишыхнахуа. Море хорошее, не холодное. Да, в бархатный сезон хорошо, что народу очень мало. Нам как раз это нравится, что нет толпы, а погода ещё вполне тёплая, и купаться можно, и море. И ходить можно, не жарко. Да. Гулять приятно. Самое лучшее время. Съездили в грязи в ту сторону, сюда на песчаный пляжик. Сероводородные, да, источники. В Гагры съездили. Куда мы ещё съездили? В пещеру мы ездили. В пещеру, Новый Афон ездили, да, то есть так. Всё смотрим. В Абхазии мы первый раз, да. То есть мы постепенно расширяем территорию от Крыма в эту сторону. Ну, я думаю, мы сюда ещё вернёмся, да, нам понравилось. Да, здесь хорошо. Уажәааны Амшын Еиқәа аҭалара зҭаху рзы амшын аҟәандара 20 градус еиҵаӡам. Амра ашәахәақәа зцәеи зжьи иакырц зҭаху рзы аҳауа ԥхаара 24 градус еиҳаӡам. Ҭагалантәи амзақәа алазхуа аԥсшьаҩцәа ирҳәоит, еиҳа ргәы иақәшәо аҽыкәабарҭақәа мыцхәы иахьҭәым рыԥсшьара шарманшәало, аԥшаҳәаҿы анеиааира акыр ишармариоу. Убри азоуп дара рзы акыр заҵанакуа ҭагалантәи аԥсшьара. Абхазцы народ доброжелательный, дружелюбный. Нам всё очень нравится. Особенно кухня ваша замечательная. Вы отдыхаете именно в бархатный сезон? Ну, в основном, да. Сентябрь, октябрь. Солнце не такое сильное, как бы. Ну, это первое преимущество. Так, больше всего нравятся овощи, фрукты в этот сезон тоже преобладают. Море чистое, Что хочу сказать, море чистое, из-за этого тут сюда тоже ездим, нам очень нравится море. Ну, погода тоже как бы, как-то как повезет. Солнышко, да купаемся. Вот тоже пришли на пляж, сейчас будем загорать. Возможно, искупаться не удастся, но, возможно, и получится, кто знает. Впечатление очень хорошее. Все понравилось. И еще продолжаем отдыхать. Завтра поедем в Пицунду. Вчера были в Новом Афоне. Ходили, поднимались на крепость, на самую гору. Ездили на горячие источники в Киндык. Сегодня ходили в обезьяний питомник, смотрели. Ну, интересно. И как проходит ваш отдых? Очень замечательно. Мы уже третий год в Абхазии. Мы каждый год, уже вот 3 года подряд приезжаем. Мы в разных городах отдыхаем. Первый это была Пицунда, второй это был Новый Афон, и вот третий раз мы в Сухуми. Успели и покупаться в море, и позагорать. Мы успели побыть в горах. У нас либо горы, либо море, либо ваша кухня замечательная. Ҳтәылаҿы макьана аус руеит аԥсшьаҩцәа хызхша аҭыԥқәа. Урҭ рыԥшәмацәа ирбоит макьаназы аԥсшьаҩцәа рызҿлымҳара шрыгым. Уи иаанагоит ҭагалантәи аамҭа аԥхынтәи еиԥш аԥыжәара амоуп ҳәа. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳаи аусбарҭа аспециалист хада Гәында Сақаниаԥҳаи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иазкын аусбарҭа аусура аиҿкаашьа. Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла, ааигәа Аԥсныҟа иааргеит хышықәса инаркны 10 рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы ҿыц иҭыҵыз ашәҟәқәа 3000 цыра. Иара убасгьы даҽа 3500 шәҟәы. Арҭ ашәҟәқәа зегьы Аԥсны араионқәа рҿы иҟоу ашколқәа раанӡатәи азеиԥшҵарадырратә усбарҭақәеи рышҟа идәықәҵахоит. Аԥсшәа ашҟа еиҭагоуп амультфильмқәа 11. Урҭ ҭыжьхоит ҳазну ашықәс нҵәаанӡа. Гәында Кәыҵниаԥҳа убасгьы илҳәеит аԥсышәала аус мҩаԥгараҿы изықәныҟәатәу аԥҟаррақәа ҭрыжьраны ишыҟоу. Аиԥылараҿы иалацәажәеит адунеитә ахәыҷтәы сахьаркыратә литература аԥсшәа ашҟа еиҭаганы аҭыжьра алыршара, аԥсуа сахьаркыратә литература аҭыжьра, убасгьы иааиуа ашықәс азы аҳәынҭқарратә усбарҭа имҩаԥнагараны иҟоу аусурақәа ртәы. Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҟны иахьа аҭыхрақәа мҩаԥыргон ҳкорреспондентцәа. Дара еилыркаауан аҭыԥантәи ауҭраҭыхи ахшхарҵәи, егьырҭ аалыҵқәеи рахьтә еиҳа аахәаҩцәа иргәаԥханы иргоз. Насгьы дара рыхәқәа зеиԥшроу. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ауаа ццакы-ццакуа ирҭаху ашәыра ауҭраҭыхи раахәара иаҿуп. Аҭыҩцәа ракәзар, раалыҵ инахаахоит, ауаҩ илаԥш адхалартә иқәырҵоит. Араҟа доусы игәы иақәшәо ааихәарц илшоит. Амандарина, апаҭарқал, акиви, ахәырмарҩа, аџьынџьыхәа уҳәа аҭыԥантәи аалыҵқәа маҷым. Аҟәатәи аџьармыкьа ҭагалантәи аԥшшәқәа рыла иҩычоуп. Рита Пачлиаԥҳа хадаратәла илҭиуа Аԥснытәи ашәырхқәа роуп. Зегьы аҭыԥантәи аалыҵоуп. Иабантәи иааҳго, ақыҭарақәа ҳамоуп, ақыҭара аҟынтә иааҳгоит. Сеидру, Ешыра, Кындыӷ, Кәтол, Џьгьарда, Ахьа. Сеидру, иаажәбо зегьы-зегьы аҭыԥантәиоуп. Ҵыԥх иаҳа ирацәан, сынтәа иаҳа имаҷуп, рыхәқәагьы иаҳа ицәгьоуп. Сара есымша аҭыԥантәи исҭиуеит, ахаан аҟантәи исҭиӡом. Ауаагьы ирдыруеит, иааиуеит, исымоуп есымша, абибара бзиан. Ахәқәа ҳрылацәажәозар, Ахәқәа рҽырыԥсахит. Макьана иԥсахуп, нас иҟало сыздырам, имаҷуп зегьы сынтәа. Амандарина ахә цәгьоуп, ахәырма акәзаргьы рыхәқәа цәгьоуп макьана. Имаҷуп, избанзар, ари авонючкақәа рацәоуп, аԥхасҭарҭеит ирацәаны, имаҷуп зегьы ашәырқәа зехьынџьара. Ахьа уи Ҷлоунтә исзааргоуп. Рита Аԥсны иааӡаз ашәыр лҭиуазар, Нели Адлеиԥҳа еиҳарак аҳәаанырцәынтәи иааргаз ауп илҭиуа. Иаҳҭиуа аҭыԥантәи аалыҵ акәӡам. Наантәи иаагоуп, Урыстәылантәи аҭыԥантәи аалыҵ сынтәа аарҩарахеит, уаара аураҭыхқәа ҟамлаӡеит. Иабантәаашәго? Краснодар. Убрантәи иааргоит зегьы-зегьы, амни апырпыл ҳара ҳтәоуп. Аиаҵәа апырпыл, егьырҭ зегьы-зегьы иаажәбо зегьы-зегьы Краснодарнтәи аграница иахысуеит, убрантә иааргоит. Мызқәак раԥхьа усҟан иҳаман, аӡаҵындрақәа аан, зегьы-зегьы ус ибзианы иҟан. Ауҭраҭыхтәқәа зегьы-зегьы ибзианы икәаԥӡа иҟан, аха уи ҵыԥх еиԥш сынтәа иҟаӡам. Ҵыԥх иаҳа ибзиан. Ақәа уан, аарҩара аӡамызт, аҽаҩрақәа уаара ибзианы иҟамлаӡеит. Иара аԥшҵәҟьа ҟамлаӡеит, сынтәа ибзианы, аҟәыд бзианы иҟамлаӡеит. Ахәырма ҳаман ибзианы инҵәахьеит, аҳа ҳаман ибзианы инҵәеит. Аҭыԥантәи иаагақәаз ибзианы, аҳа бзиоуп абыржәы, акефир ҳацоит ибзиаӡаны, амандаринақәа ыҟоуп, алимонқәа ыҟоуп. Амандарина хаауп даараӡа, аҳа кефир хаа, усгьы кефир аҳада аӡәгьы имаӡам Аԥсны. Уигьы бзианы иҟалеит абыржәы, икәаԥӡа ицоит ашьашьашьа. Ахәқәа ртәы ҳрылацәажәозар, ҵыԥх сынтәа иҽҳарԥшызар? Сынтәа иаҳа еиҳауп. Шықәсыцыԥхьаӡала иаҳа-иаҳа еиҳау иалагеит. Аҭира знапы алаку русураҿы ирымоуп рхатәы маӡақәа. Ашәыреи ауҭраҭыхи уахьрыхәаԥшуа, иаасхәындаз уҳәо уҟарҵоит. Аџьармыкьаҿы иқәгылоу реиҳараҩык иаахәаны изҭиуа роуп. Аҭыҩцәа реиҳараҩык ацәажәара мап ацәыркуан, аха иҟан мап ҳцәызымкуазгьы. Исымҵоу ашәыра аҭыԥантәиуп, ахьа Џьалантәи исзааргеит. Абҳәа, ари аҭыԥантәиуп, ари Естонкантәи исзааргеит. Амандарина усгьы ҳа иаҳтәуп, Ешырантәи иааргеит. Иумхәышәтәыр ашәыр ҟалаӡом. Изхәышәтәу ажәҩан араса ибзиоуп сынтәа, Џьалантәи исзааргаз, ирхәышәтәит азы ибзиоуп. Егьыс иумхәышәтәыр, абжеиҳараӡак хәаԥсоуп иаарго. Иуҭиуа ахаҭа бзиазароуп, иануҭиуагьы угәаҳәан иуҭиуеит, ани ибааԥсу узыҭиӡом. Аԥхын аҭыԥантәи аалыҵ еиҳа ирацәан, уажәазы акырӡа имаҷхеит ҳәа азгәарҭон ҳзыҿцәажәоз. Убас шакәугьы, Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәеи ҳтәыла ауааԥсыреи аџьармыкьаҿы ианнеиуа аҭыҩцәа гәырӷьаҵәа ирымоу раалыҵ агьама дырбоит. Сариа Кәырцхиаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба Москва иҟазаара иалагӡаны диԥылеит жәларбжьаратәи акультуратәи усеицуразы Урыстәыла ахада ихаҭарнак ҷыда Михаил Шмытко. Дара лацәажәеит акультура аусхкаҿы Аԥсни Урыстәылеи русеицура аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Сынтәа Аԥсны иҭаргалараны иҟоуп 30 000 тонна ацитрустә шәырқәа. Абри атәы иҳәеит ақыҭанхамҩа аминистрра агроном хада Ҭеваз Ачба. Иара иажәақәа рыла, ари ахыԥхьаӡара иҳаҩсыз ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, еиҳа еиҵоуп. Ҭеваз Ачба убасгьы иҳәеит, уажә ареспубликаҿы аҭагалара ишаҿу афеихәои ахәырмеи. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба Грозный ақалақь аҟны диԥылеит Чечентәыла аҿартә политикеи аспорти абҩарҵәыреи рзы аминистр Иса Магомед Ибрагимов. Ирылацәажәеит аҿартә политикеи аспорти рхырхарҭала ҩганктәи аусеицура азҵаара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 10-14, ҽынла 20-25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.